Česko a Slovensko, kedysi Československo. Začias socializmu a spoločného štátu vraj hospodársky drak, stredoeurópsky tiger, vyhľadávaný región pre podnikanie. V časoch plánovaného hospodárstva nám tvrdili, že obchod sa rozvíja a biznis prekvitá. Topánky pre Sovietsky zväz, televízory pre NDR, pre Maďarsko pneumatiky, aj keď tam nikto nemal auto. Pre všetkých uhlie a všeobecne využiteľný urán, ktorý sa vždy zíde v každej domácnosti. Dnes Česko a Slovensko. Už viac ako 20 rokov sa snažíme pochopiť, čo je to kapitalizmus. A ten má u nás svoje, naozaj osobité a jedinečné tváre. Som Nora Mojsejová. Vo svojom živote som zažila vzostupy i pády, ale nikdy som sa nevzdávala. Stále som sa zodvihla a šla som vpred. Úspešnou podnikateľkou som sa stala preto, lebo som sa ňou chcela stať. A neustúpila som v žiadnej situácii. Nora Mojsejová. Priestorom jej podnikania je svet financií a finančného poradenstva. Ale v našich končinách sa stala špecifickým zjavom preto, lebo okrem sveta finančníctva dobila aj svet médií. A to vďaka schopnosti povedať hocikedy, hocikde a hocikomu za každým to, čo si myslí. Nikdy som nemala problém povedať to, čo si myslím a ani ho mať nebudem. Počas mojej podnikateľskej kariéry som neraz doplatila na to, že som si stále hovorila to, čo si myslím. Nikdy som sa nevzdala svojich zásad ani vtedy, keď sa mi vyhrážali väzením, dokonca horšími vecami. Prišla som o svoje súkromie, jedni sa vysmievali, druhí sa báli, proste chceli ma zničiť. Ale ja som stále tu. Hrdinka niekoľkých televíznych reality show, obľúbenkyňa bulváru. Žena, ktorá láme rekordy sledovanosti za každým, keď sa objaví na televíznych obrazovkách. Dosiahla som všetko, čo som chcela. Je čas posunúť sa ďalej. Lebo ja som už raz taká. Prinášam svoj pohľad na módny biznis. A preto sme tu, ktorí prešli prísnym výberom z 8 000 prihlásených. Ja som šéfka, potrebujem top manažéra, hľadajte ho spolu so mnou. Nora Mojsejová dobila svet peňazí aj médií. Teraz prichádza na vaše obrazovky ako šéfka v svetovej show Donalda Trumpa, aby si vybrala manažéra s ročným platom $100 000 pre svoj nový módny biznis. V tejto miestnosti sa už o malú chvíľu predstaví šéfke 16 uchádzačov o miesto top manažéra v jej firme s ročným platom $100 000. Práve sa zhromažďujú na recepcii. Doteraz sa ešte nikdy nevideli, nestretli, je to ich prvý vzájomný kontakt. To, čo tu práve vzniká, je nový pracovný kolektív. Podobnosť s tým vaším je čisto náhodná. Tento evidentne nervózny mladý muž je Marko. Má 21 rokov a patrí k tým, ktorí doslova využili výzvu, že uchádzač nemusí mať ani vzdelanie, ani skúsenosti. Já nemám žádný pracovní úspěch. Žádný, jako mě 21, já pracuji 2 roky jako operátor výroby, takže jsem žádný úspěch mít ani nemohl. Jedna vec však Markovi určitě nechýba. A to je odvaha. Nevím, asi čeho bych se měl bát, možná nějaký ostudy, ale tak mě to jedno. Zatiaľ sa nesmú spolu rozprávať. Ale mimika a reč tela hovorí niekedy oveľa viac ako slová. Každý z nich má inú profesiu, iné pracovné skúsenosti, ale nikto nevie, čo ho u novej šéfky čaká. Volám sa Mariana Petrušová, som Slovenka, ale dlho žijem v Španielsku. Mám skončenú strednú školu s maturitou, hovorím 5 jazykmi a pracujem v Španielsku ako tlmočníčka na súde. Okrem toho, za tých 10 rokov som nadobudla nejaké tie peniažky a mám vlastný bar.
Páni si nenápadne, ale o to dôkladnejšie premeriavajú všetky dámy. Ale Marko svoje pohodlné kreslo neprepustí žiadnej z nich. Zatiaľ nie je jasné, či je to lenivosť, drzosť alebo zle pochopená rovnoprávnosť. Napríklad táto dáma tu už stojí najmenej 30 minút. Jmenuji se Ingrid Keck a pracuji jako textačka pro německý show business. Můj největší pracovní úspěch byl ve 20 letech, kdy jsem založila první firmu ve Vídni. Byla to restaurace, k tomu potom přibylo solárko, kosmetika, takže to tak vlastně jsem nějak začínala podnikat ve 20 letech. Čakanie trvá už nekonečných 40 minút, ale ešte stále nie sú všetci. Jeden nám chýba. Nervozita sa stupňuje, iba nadšený výraz na tvári tohto pána sa nemení. Jmenuji se Pavel Čutka, je mi 29 let a v současné době pracuji jako provozní manažer diskotéky v Praze. Tak dosavadní největší pracovní úspěch, já se pořád motám právě kolem té noci. A to byl taky jeden z velkých důvodů, proč z té noci už vystoupit. Už je mi 29 a už chci taky žít ve dne. Po hodine sa súťažiaci nakoniec predsa len dočkali. Prosím. Takže nech sa páči, pani Mojsejová vás očakáva. Môžete si prejsť do zasadačky. Stretnutie so šéfkou sa nebezpečne blíži, všetci sú napätí. Veď prácu na záver dostane len jeden z nich a prvý dojem je veľmi dôležitý. Iba Marko bezstarostne pokračuje vo svojej antilekcii spoločenského správania. Dobrý deň. Tak boli ste vybratí spomedzi 9000 uchádzačov do tejto súťaže a ja dúfam, že ste tí najlepší, čo budete možnosť mať ukázať. Dobre sa vám sedí? Ježišmarja, to som sa nevšiml. Tak já vás pustím. Všetci určite viete, že výhra v tejto súťaži je $100,000 a bojujete o kontrakt v mojej firme a musíte ukázať, že si to teda zaslúžite. Vy ma všetci poznáte určite, ale ja vás nepoznám. Tak sa mi teraz pekne, krásne predstavíte. Stručne mi poviete o sebe to, čo si myslíte, že by ma zaujalo. Nech sa páči. Jmenuji se Markéta Šeligová, je mi 28 let a 10 let to vlastně žiju v zahraničí a nikdy jsem neměla žádné zaměstnání, takže jsem tady, abych možná nějaké začala. A proč jste nemali žádné? Protože jsem ani žádné nechtěla. Chtěla jsem si trošku prodloužit mládí, takže vlastně, abych nemusela v 18 začít pracovat, tak ve 28 třeba možná začnu. To je zaujímavé. Já se jmenuji Barbara Švančarová, pocházím z Prahy. Pracuji momentálně jako realitní makléřka, přestože mám vystudované módní návrhářství. Sama se nejmladší tady předpokládám o svém věku, to myslím, že není překážkou. Teď se na mě pozrite určitě. Dobré. Ne, já myslím, že tak podobně vyzáží, budu asi vypadat, takže se mám na co těšit. Myslím, že vypadá to velmi dobře, to je jedno, ale podnikám vlastně pouze rok v realitách, jinak předtím jsem dělala asistentku marketingu, momentálně vlastně jsem živnostník, v realitách podnikám pouze. Dobre, nech sa páči. Dobrý deň, takže ja som Michal Pilip, mám 27 rokov. A medzi moje najväčšie záujmy patrí marketing a obchod a mojou láskou je starať sa o zákazníkov a dať im to, čo hľadajú a tým využívať mezery na trhu. A mojím cieľom je mať raz predstaviť sa šéfovi v novej práci je ťažké. Človek nikdy nevie, čo zapôsobí. Dobre, nech sa páči. Dobrý deň, ja sa volám Paťo Murcina, mám 33 rokov, som rozvedený, mám 2 deti. A prakticky celý život sa motám okolo médií. Keď si to tak vezme, som síce vyučený barman, čašník, plus ešte... No však oni väčšinou tí, čo sú v médiách, sú vyučení čašníci a barmani, takže to vôbec nie je problém. Takže vás by som mala prvého vyšmariť. Dobre, tak teraz sa rozdelíte do 2 tímov. Muži a ženy. Zvolíte si názov svojho tímu. Tam dávajte veľký pozor. Lebo tento názov týmu
sa bude s vami niesť celú súťaž. Potom si zvolíte tým lídra, šéfa týmu, jedného. Teraz môžete ísť a potom sa stretneme znovu. Náš šéf, náš pán. Každý z nás by rád vedel, aký dojem na ňo urobil na prvý pohľad. No, Ingrid na mňa vôbec nezapôsobila. To je jedna vec. Teraz mi vlastne, tak keď si to všetko predstavujem, všetci prišli oblečení v čiernom, všetky ženy prišli oblečené v čiernom, ako keby na pohreb išli. Ako veľa pozerajú amerických filmov, podľa mňa. Každý má, väčšina z nich teda je v čiernom, majú čierne kostýmy, buď krátku alebo dlhú sukňu, to majú bielu blúzku a ojebanú šatku okolo krku. Myslím si, že pre modný biznis, keby som sa mala riadiť prvým dojmom, tak by som ju do svojej firmy nevzala. Ako ďalšia šéfku zaujala Markéta. Podobnosť s Juliou Roberts je čisto náhodná. A žena má 28 rokov, dobre som si zapamätala, a ona nikde nepracovala. Tak toto ako na rok by som sa s ňou chcela vymeniť. Na rok. Ale akože je to milá osoba, na mňa zapôsobila milo, nijak sa tu ako nerobila. Rovno to povedala na plné ústa, že už konečne 28 rokov by niečo chcela robiť, čo je pekné. Ale možno je z nich najlepšia. Sympatická osoba. Aj napriek tomu, že robí celý život. Asi najviac šéfku zarazilo oblečenie Mariany. Už to oblečenie, ako sa na mňa nikto nehnevá, ale nemôže takto prísť nikde, ani keď idem, ja neviem, na konkurs za barmanku, by som sa takto neobliekla. To moje oblečenie je kvôli tomu, aby som vynikla od malička, mám nejakú tú schopnosť vynikať a proste či chcem, či nechcem, je to tak. No a teraz som to chcela a preto som sa inak obliekla. Tak Michal na mňa zapôsobil, musím povedať, že veľmi dobre. Vyjadrovacie schopnosti, mal výborné, presne vedel, možno on snáď jediný z tých ľudí, prečo sa prihlásil, kde sa prihlásil a mal to. Ja si myslím, že si to preštudoval teda, kde on ide. Řeknu svůj názor, jestli můžu, po mé pravici, jak už jsem řekl. Zatiaľ, čo si páni začali voliť šéfa týmu, do hry sa konečne blížil chýbajúci 16. hráč. Frajer Zoli. Ja sa volám Zoltán Lagin a robím v rodinnej firme, ktorá sa zaoberá výrobou detského textilu. A mojou prácou je manažerský post, dá sa povedať, chodím po Slovensku a hľadám nových odberateľov na A teraz budeš tým líderom. Čaute. Keď sa sme čakali to jedno s druhým, tak sa vreniem do toho následku, hej. Tak príjmime za tým. Pozor, Zoli, nevieš, do čoho ideš. Pravidlá hry šéfka sú totiž také, že keď tým prehrá, jeho líder je prvý na rane pri večernom vyhadzovaní. Berie si síce so sebou ešte dvoch hráčov, o ktorých si myslí, že by mali vypadnúť oni, ale aj tak, jeho šance, že skončí, sú 1:3. Já osobně jsem pro zábavu a jsem pro člověka, který prostě tu zábavu podle mě tvořit bude a myslím si, že když si to užijeme, tak to bude i veselější. Takže by som zvolil jako tým lídra, prostě, když budu říkat prostě mlaďase. Určitě. Dobre, definitívne to skúsme rozhodnúť si tým líderom. Súhlasíte všetci? Já bych byl pro. Áno. Páni si zvolili za šéfa týmu toho najmladšieho. Bola to náhoda alebo premyslená taktika? Myslím si, že možná to od nich, od většiny, brali jako taktika, že jsem nejméně zkušený, nejmladší a že bych to nemusel tu roli uníst a mohl bych taky díky tomu jako první vypadnout. Jo, že na mě hodili všechno tu zodpovědnost. Teďkon zase já nalejvám chlastu, zase to je. To by se dalo taky vidět z tohoto úhlu, že jsme jako taktizovali a že bychom ho jako nejvíc, jako že bychom ho chtěli prostě, aby šel ven, ale není to tak. Může se to tak zdát, ale není to tak. A on to sám chtěl. Dámy zvolili presne opačnú stratégiu. Za šéfku týmu zvolili tú najstaršiu. Vyskúšaný určite. Ja si jenom proč
zrovna já. Protože já mám třeba největší autoritu v tobě. Jmenuji se Věra Rubáková, jsem inženýrka dvojitá a bakalářka, jsem učitelka odborných předmětů na hotelové škole v Mariánských Lázních a učím tam hodně odborných předmětů, asi 6 odborných předmětů, jako je ekonomika, účetnictví, marketing, management, obchodní provoz, zbožíznalství. O Viere sme zistili ešte jednu vec. Študenti ju volajú Tina. Kto vie prečo? To je souhlas. No já jsem pro sebe hlasovat nebudu, což se nedělá. Si mě zvolili, já jsem sice moc nechtěla, chtěla jsem to předat nejdříve tomu mladšímu, ale pokud tedy se tak rozhodli, tak ten úkol tedy musím vzít, protože bych byla sama proti sobě. Zdá sa mi nespravodlivé dať ako vodca alebo vodkyňu tohto týmu tú najstaršiu osobu. Ja si myslím, že sme to urobili zo zbabelosti. A sme sa na tom zhodli všetky a to sa mi zdá trochu podlé a zbabelé. Dobre, tak, tým lídri sú zvolení, ide sa referovať šéfke. A koho ste si zvolili za tým lídra? Ženy? Muži? Marko, Gerhard. No bože. Dobre, a aký názov máte týmu? Vamby. Ako? Vamby. Vamby jsou to vlastně počáteční písmena našich jmen a protože jsme tam měli 2, Ďáblice nebo Vamby, takže jsme se rozhodovali mezi těma dvouma. Nakonec jsme někdy, tady nevím, děvčat někdo řekl, co kdybychom tam dali počáteční písmena některých našich děvčat. Dobre, ďakujem. Takže proto. Áno, a vy? Náš tým se jmenuje Cabron. No, jestli můžu poprosit o vysvětlení tady kolegu, který to navrhnul. Cabron, to je vlastne No moment, starý... a vy ste kto? Dobrý deň, ja som Zoltán Lagin. A ja kde som ste... ten, čo meškal kvôli tej havárii na diaľnici. Kvôli čomu? Havárii na diaľnici. A vy sa to akože kľudne postavíte, ani nepoviete dobrý deň, ja som ten a ten. No, snažil som sa teraz nepoznáme sa takto predstaviť, áno. No nesnažili ste sa. Dobrý deň, prajem. Ale nesnažili ste sa. Nic ste nepovedali. A to takto chcete meškať? Nie, ale vy ste to aspoň stihli. Vy ste aj meškali, ešte si aj názov vymysleli. No a ako ste k tomu prišli? Cabron je vlastne starý lišiak, ktorý sa nedá preostiť a on sa smie vždycky na konci. Čiže podľa mňa to je vynikajúci názov pre náš tým. Vy ste mudri. No, tak to název, já už ani nevím, jak se jmenuje. Jak to tam bylo? Já vím, že jsem se ho tady hodněkrát ptal a pak jsem na to zase zapomněl. Vy to nevíte, jak se jmenuje. Vy to víte, ne? Tak vy to poraďte. Cabron. Jo, tak ten název, ačkoliv jsem s tím souhlasil, tak se mi nelíbí. Jednak se dá blbě zapamatovat. A jako Cabron, to mi nic jako neříká, nějaký lišky, to možná jo, ale už by to určitě třeba chtělo ten český název, lišky třeba, by to bylo lepší, ale Cabron je svoj. Teraz vám predstavím svojich poradcov, ktorí teraz prídu. A je to Ivana Christová a Libor Šula. Dobrý den. Ivana Christová sa stala v roku 1989 prvou novodobou československou Miss. V zápätí jednoznačne vyhrala aj svetovú súťaž krásy. Potom pôsobila ako modelka v Spojených štátoch, Francúzsku, Taliansku a Nemecku, kde pracovala pre značky ako Christian Dior či Ralph Lauren. V súčasnosti úspešne podniká v oblasti kozmetiky. Úspešný podnikateľ a majster kaderník s exkluzívnou klientelou Libor Šula má v Prahe 2 vlastné salóny. 3-krát získal titul kaderník roka a svoje skúsenosti čerpal v Británii, Taliansku, Francúzsku a Holandsku. Na Prime moderoval úspešný program Nahá si krásna. Oni mi budú radiť, keď si nebudem vedieť rady ja. Oni mi budú referovať všetko, čo ste robili, ako ste to robili a či ste náhodou neklamali. A teraz by som vám zadala prvú súťažnú úlohu. Každý jeden tím dostane po $500. A kto donesie, alebo kto zhodnotí tých $500 najviac z toho tímu, tak ten tím vyhrá. A je mi úplne jedno, ako to urobíte, či niečo kúpite, či niečo predáte, urobíte nejakú službu, proste im to úplne fúk. Nechcem, aby ste prerobili, lebo sú to moje peniaze.
A ten človek u mňa dnes skončí. Už o chvíľu uvidíte. Ty vole, no, my nám seberou fleka. Ty jsi vošklivá, že nechceš kytku. To tu nemají, ty vole, kamaráde. Osvěžující kapsle, ty vole. Prosím, kde je to pro nás? Jsou všichni žigrti normálně, to je hrozné. Vy speak English? Ne, to je škoda. Já bych speak. Já poletím hlavou tady do té kamery. Dobrý manažér si najskôr premyslí stratégiu a až potom koná. Pri tejto úlohe je najdôležitejšie správne si vybrať druh podnikania. V krátkom čase nám prinese veľký zisk, aby to nemalo príliš veľké náklady a nech dokážeme čo najkratšej dobe otočiť čo najviac ľudí. Jednoduše, abych prostě prodával nějaký prostě jednoduchý, levný jídlo za pakatel. Třeba, môj návrh. Takto máš na to 2,5 hodiny, ty to jedlo potrebuješ pripraviť, neviem čo, potrebuje niečo instantnejšie. Služby, tak. Dáš do rohlíku, razíš do něj párek a máš párek do rohlíku. Prosím tě, náklady, ne služby. Teraz mám ešte také sichravé počasie, tak predsa mám nosiť tie topánky čistiť. Chlapi, já bych byl k té službě přidat ještě něco doplňkového. Ale áno, len pokiaľ nevieš, akú službu, nevieš, čo doplnok doplniť. Čiže nájdeme hlavne tú hlavnú službu a potom k tomu môžeme niečo... Budeme ale prodávat službu, která už tady třeba je, že jo? Takže pojďme prostě k té službě prodat i tu show. Jmenuji se Miroslav Prášil, bude mi 35 let, pocházím z Děčína a žiju v Praze. Vlastním firmu dekorační, kdy renovujeme interiéry a děláme věci spíš takového fajnovějšího rázu. Kdybych od toho očekával tu výhru, tak samozřejmě budu vám lhát, když řeknu, že ne. Samozřejmě člověk je tady kvůli těm penězům, ale ty peníze nejsou to hlavní, proč tady jsem. Spíš je to taková ta změna toho života, který teď vedu. Máme 2 hodiny. Áno, ale zase je hlúposť predávať kávu v nakupnom centre, kde je kopec kaviární. To jsem řekl, že k té kávě ty budeš věštit. A uvidíš sám, že když se rozdělíme a půjdeš dělat boty a já půjdu dělat kafe, tak se s tebou vsadím tady, že donesu víc než ty. A kdo umí věštit z karet? Ne, po telefonu. Bude tady mi, anebo ono. Tak a vymyslíš si kraviny prostě. Budeš mít 1000 dětí, hotovo prostě. Něco mu nakecáš blbosti prostě. No ako mluví, áno, ale keď niekto kecá, tak ono iba kecá proste. Ja tvrdím to, že niekto kecá a niekto myslí. A Marko je kecal iba obyčajný. Ja nemám nič za sebou, čo by nasvedčovalo tomu, že je hodný tohoto postu. Fajn, teraz treba vymyslieť komunikačnú časť, musí to byť jednotné. Potrebujeme na to nejaký, že ja neviem, krátky slogan, tak ako som hovoril, že lesknite sa za 1 euro alebo niečo, aby sme to jednotne komunikovali a kričali na celé to národné. Vylešti si budoucnosť. Naležti si budoucnosť. Něco takového. Vyleštite zase, ale... Áno, ale naležti si budúcnosť je malo vzťahovačný, potrebujeme v nich vzbudiť ten benefit, že keď im povie, že lesk... S predstavou vyleštenej budúcnosti sa páni, alebo tým Capron, vybrali zhodnotiť šéfkyných $500. Ešte predtým, ako pôjdeme k dámam, predstavme si ďalšiu členku týmu Vambi. V podstate som z Litvy, som Vajva Danieľute, mám 29 rokov, som na Slovensku 9 mesecov a chodím už sem rok a pol. Myslím, že nebude tu problém s tým jazykom, pretože ja už som tu, keď som vôbec nevedela slovenčinu, som nejako perežila ten etap, tak podľa mňa to bude týždeň a budem vedieť aj po česky už rozumieť. Tato dvojice tedy vytvoří jeden produkt, my vytvoříme druhý produkt. Pokud by nešel jeden produkt, jo, to znamená stříhání, jo, chlapu, jo, kluků, jo, cokoliv, co bude k dispozici tedy, jo. My vytvoříme ten druhý produkt, to znamená prodej květin. Podíváme se, kolik bude cena, jo, a kolik na to můžeme dát nějakou tu marži. Vy odhadnete tedy, za kolik to můžete, jo. Dej dražší, když řekne, že tolik nemá, tak běž malinko dolů, jo, ale dej tu nejvyšší. Nebo pokud holky najdou něco, tak budete muset dělat něco jiného. Topánky čistit. Jo. Za euro. A čo kúpiš tu máš na topánky? Koľko? 2 eura? A tuto, jak sa volá, neviem. A za euro. A je to. A to chalaňom pôjde. A to ako zlý nápad nie je. Víš co, berte to tak, jako že to je váš biznes, no. A že musíte uživit rodinu. Peniaze vraj robia peniaze. Každý z nás už počul príbeh o boháčovi, ktorý z $1 vyrobil miliardové impérium. Ale iné je o tom hovoriť a iné vyskúšať si to naživo.
Žádnej košík, jedem. Proč se nezeptáme prodavačky? Tady, pana prodavače. Chtěl se vás zeptat, kde máte nějaký leštidlo na boty? Kde jste prodavač? Knihkupectvo nějaké, kde by sme našli. To stále rovno a na pravej straně. V těch obchodácích nikdy nevím, kde mám co hledat normálně. Říkám, pojď se zeptat, máme to hned, ne? Řeknu vám na kouličku, to tady můžeme hledat taky hodinu v tomhle stavu, jako. Najlacnejšie, aké budú a najviac, koľko môžeme. Chceme kytky, hezký, ale by byly co nejlevnější. Ano. A chceme jich víc. Euro 52,20, euro 50. Takže nám dejte tamhle ty. Ty růžové? Hodně. Kolik si vezmeme? Všetky. Všetci, no? Všetky bereme. Jo. Hej, jestli holky napadly, to samý, ty vole. Nenapadlo. Kde je prodavač? Je na pokladnu, pojď tudy na pokladnu. Kde to byl dřeban? Nožky. Teď se nevíte s tím stříhat. Tady by to mělo být, když jsme tady dělali. hele. No, pro bílý. Počkej. Černý. Prostě těch společenských tady moc nepotkáme, třeba nějaký na kytky, obyčejnou houbičku. Oni to tu nemají, ty vole, kamaráde. Osvěžující kapsle, ty vole. No musí nám stačit tohleto, nedá se nic dělat, kamaráde. Pro ten efekt, hele, koukej, kartáč. Ne, to bude s tím letím, to musíme dělat s tím letím. No to bude černý za chvíli tohle. To vyteče ta černá náplň. No dej. No jo, a když potkáš obyčejný kytky, společenských. Tohle a ještě jim vyjde to se ti tady taky ty nohy. Tak my vás chceme poprosit dát tu šidlu. Děkujeme moc. Mne sa vôbec nepáčia napríklad. Ani jedna? Sú prepichnuté, majú také farby, nie sú živé. Ale nie sú drahé. Dobrý deň, prosím vás, vedeli by si nám ukázať, kde sú tarotové karty, alebo odkiaľ by sme si ich mohli kúpiť? Vzadu, tamto v rohu. Oni sú väčšinou všetky takých väčších formátov. Menší víc, to áno. Houbičku k čemu? Houbičku máš na tom. Jasný, ale na obyčejný kecky, tahle houbička bude použitelná. Ale kecky nemůžeš kecky natírat, to se nedělá. No, ale proto říkám suchou houbičku na nádobí jenom. Ale to bys jim zase myl ty boty, my jim budeme čistit ty boty, nemej. No, jaký je v tom rozdíl? No, hodně veliký. Ale já neříkám, že by si tu houbičku namáčeli, na sucho. To bude dobrý. Aby to ta máželka věděla, že jsem hodný. Věříte, že jste hodnej, že áno, a aj vás bude vidieť televízii. Ďakujeme, dovi. Co? Umíš Jarnuška Maďotiš, chceš kadeřnice, ano? Tak děti sem, počkej. Ten malej, ten má hodně vlasů, potřebuje zkrátit tento vláčku. Dobrý den, to je vaše dítě. Prosbu, nemohli bychom vašeho syna ostříhat? Ne, a vy nechcete ostříhat? Ne. Jmenuji se Marcela Kalendová, je mi 36 let a podnikám v prodeji zboží. Jelikož od malička pocházím z poměrně dost podnikatelské rodiny, byla jsem v tom vychovávaná, tak pro mě byla samozřejmost začít podnikat sama. Já nejsem člověk, který by se přetvařoval, já jsem poměrně dost taková, jako můj manžel říká, ostrá, jako břitva. Takže já jako vždycky říkám věci tak, jak jsou a tak, jak je cítím. A zároveň, když je říkám, tak se za těma věcma stojím, takže budu sama sebou. A pojďme koupit ještě ty one čokoládky a chalani by mali dojít tuto. Kam oni říkali, že šli? Do toho marketu nějakýho. Potrebujeme zohnať ich dvoch, lebo bez nich to nepôjde. Nemáme zbytek týmu. Jsme nedomysleli. Hledáme je. Ale tak nic, tak začneme sami, začneme bez nich. No a nemáme ešte, tak poďme kúpiť niečo na leštenie, ale vieš. No, koupíme to tady v tom, normálně se nedá nic dělat, prostě přece na ně nebudeme čekat, tak pojedou si oni, pojedeme si my, tak jako když nejsou schopní tam prostě bejt, tak jak jsme se domluvili, tak co máme dělat? Ty vole, no, my nám seberou fleka, jako. To bude konkurenční boj, se tomu říká, kamaráde, to není špatný. Dobrý den, nechtěli byste se ostříhat? Prosím. Anglicky mluví pan. A jo, English. Budete chtít ostříhat? My jsme vás rádi ostříhali. Sestřihli bychom vás.
Nám to vůbec nejde, musíme změnit taktiku. A vy jste se na nás úplně vykašli, vy jste pro nás nepřišli. Opravdu to vidím na ty kytky, takže si vemte půlku. Jdeme to prodávat. 2 eura. Musíte prostě na ně to. Už na ně nebudeme čekat, rozhodl jsem se jednat. No konečne, páni, už je naozaj čas prejsť od slov k činom. Alebo že by predsa len ešte nie? Na nákupnom centru, na miesto, kde sme sa dohodli, fakt ja asi som zvláštny. Mali kúpiť jednu vec a utekať sem. Takovýhle krásný holce. No to mi neříkejte za 2 eura jednu. Za 2 eura? Za 2 eura jenom, 2. Co? To ji nemáte rád. To ji nemůžete mít rád ani. Áno? Máte tam ešte nejaký plán? Prečo? No, pretože... Dámy v kancelárii sa síce pekne usmievali, ale inak svojim kolegyniam nepomohli. Presne ako v práci. Jedni pijú kávu a druhí makajú. Pane gentleman. Máme viac než gentleman, pane Magde. No to je krásný. Áno, prosím, udějte to pro nás. Tak si. Jsou všichni žgrti normálně, to je hrozný. Ďakujeme. A je to za 2 eura, ale. Ja to musím zaplatiť? Tak to je podvod z vašej strany, to ďakujem. Proč podvod? No, lebo ste povedala, že chcete nabídnout, tak to... No nabídnout. My to prodáváme. Ale prodáváme. Aha, tak... Uděláte dobrý skutek. Ale paní bude určitě šťastná, když tu květinu od vás dostane. Ne, živá. Ne, to je opravdu živá. Děkujeme. Tak to ďakujeme. Ach, bože. Chápeš to ty chlapi? Ne, já už normálně si říkám, že fakt gentlemani vymřeli. To není ani možný tohle. To je úplně neskutečný. Ty budeš leštiť a ich budem ukecavať? Jak se to dělá? Prostě si lesím a máš nějaký krém? Zde jsme Nie, to iba s týmto leštíš, to v tom už je napustené. Dobrý deň, nechajte si vyleštiť budúcnosť. Dobrý den, pane, můžu vás poprosit? Neměl byste zájem? Nemáte? Takže jak to chceš teď dělat? Prosím? Pavel to hodil na šarm. A je jasné, že to nerobil prvýkrát v živote. A slečno, vy se mě chcete vyhnout. A já to vidím. A vidím, že se mě chcete vyhnout. Ale já jsem vás viděl dřív. Takže rád bych vám nabídl dnešní specialitu. A tou je exkluzivní manažeři vám vyleští vaše krásné boty. Prosím, posaďte se. Tak, podrž mi to. Vyťahnite si ľavou rukou jednu kartu a ja vám poviem, čo vás dnes čaká. No poďme. Čaká vás pekný večer s príjemnou dámou. To euro ještě ukážu jedno kouzlo, jestli můžu. Sledujte mé prsty. Pořádně sledujte. Nemáte euro. Za takovýhle kouzlo nemáte euro. Kluci, čau. Tak co je? Jak mluvíš? English. Anglicky. Řekni mu kytku. Yo hablo español perfectamente. Sí. Por favor, ayúdame. Necesitamos vender esas flores. 2 euros, por favor. Cada una 2 euros. Pojďte si pro květinu, máte úžasného muže. Pojďte. Ano. Gentleman, je takových úžasný. je málo. Ano, takových je málo, opravdu. Tengo suerte ahora mismo. De nada. Co říkali? Sa prekvapili, že kto som vôbec ja. Ja im hovorím, že mám dvojité občianstvo, slovensko-španielské. A oni na to, že hovorím perfektne po španielsky, že kde žijem. A ja na to, že pri Alicante. Ale že predtým som žila na Kanárskych ostrovoch. No ale aj tak nič nekúpili, tak naprv nám boli platní. Já jsem si teda domnívala, že ona bude mít navrch, protože přece jenom, když učím, tak už jsem trošku z toho obchodu vypadla. Naposledy jsem to dělala před 20 lety. No, ale úplně v začátku jsem zjistila, že to tak teda není. Že teda se víceméně bojí oslovit ty lidi, že se plně bála něco cokoliv říct nahlas, že se trošku i styděla, to bylo tedy jaksi vidět. No, nakonec jsem se jí zeptala tady před chvílí vlastně, že prostě proč to tak bylo, tak mě řekla, že se vedle mě cítila něco v tom smyslu, jste tomu porozuměl jako outsider. No servus, konečne sme dali na reproduktor. Ja som chcel len toľko povedať, že tomu dennému horoskopu, keď nájdete týchto ľudí, mohli by sme ponúknuť ešte karmický horoskop, alebo horoskop zdravia. To by sme mohli ponúkať tak, že za 2 eurá. Páni, tak tieto múdrosti ste si fakt mohli odpustiť. Ale musí přijít co nejrychlejší.
Helejte, kdy vám takovejhle člověk leštil, poklekne před váma 20 sekund. Víc vás nezdržím. Prosím, madam. Posaďte se, máte tady krásně zlatou stoličku. A kolik byste řekl, že za takovou službu si účtujeme? Já vás poprosím o symbolické euro. Dobrá, vlastně jaký to má účel? Chci se stát milionářem a jdu na to teda trošku popomalu. Koupí kytičku, prosím tě. Ty jsi vošklivá, že nechceš kytku. Danke, schön vielmals, nechten si. Marcela a Ingrid mali u mužov úspech. Dostávali peniaze len tak, pre svoje krásne oči. Prostě nehovorím stolačky. Čímže nehovoríte? A vy speak English? Ne? To je škoda. Já bych speak. Krásné kouzlo, co tomu říkáte? Spokojený zákazník, to je naše moto. Kabroni. Leštili a leštili. Ale koľko topánok musí človek za 1 euro vyčistiť, aby zarobil aspoň na minimálnu mzdu? Určitě touto formou prodeje bych se živit teda nechtěl, no. Vám by v teréne sa síce nabehali, ale jedna vec im nenapadla. Tu povedala iba Markéta v kancelárii. Ale v květinářství smlouvali s tou ceně? Když to bylo, my jsme, nemůžeš smlouvat. V květinářství přece nesmlouváš. To jsou ceny daný. Ona si to nevymýšlí, ty ceny. Ona je má a pokud je to prodavačka... Ne, protože já to znám. Po prvej práci je čas na odmenu. Ideme sa ubytovať. Sledujte, aký luxus poskytla šéfka svojim uchádzačom o prácu. To by váš zamestnávateľ asi neurobil. Darmo je. Ide o exkluzívny job. Máme veľkou postel, ty vole. Wow. Super, jako chceš. Dobre. Tu bude váve spinkať pyžamičku s monstričkami. Jestli chceš, tak za euro ti vyčistí boty. Za euro. Tak si to pekne užívajte, lebo nikto z vás nevie, či už v tejto časti práve on nebude ten, komu šéfka povie: u mňa si skončil. Sen o luxuse pokračuje na streche hotela. Zatiaľ sú všetci plní optimizmu a chcú sa kamarátiť, ale už o chvíľu pokračuje konkurenčný boj. Ešte predtým však odhaľme tajomstvo názvu, ktorý páni dali svojmu týmu. Kabroni. Kabron, ale doslova to znamená kozel. Čo je? To je vážne kozel. Nám kolega říkal, že po španělsky je to lišák, prej. Áno. Lišák. Ale ona žila v Ja tam žijem, veď ja mám Španielsko, Slovensku národnosť. Prej kabron je kozel. Říkal, že je to lišák, on je kozel. Takže jsme kozlovat. A to máš jedno, jestli seš kozel nebo lišák. Ja som žásla, keď ste to vy povedali. Ono vám by to jsem viděl taky. To je tak, keď si dáte meno v jazyku, ktorý je pre vás doslova španielská dedina. Každý manažer musí umět zdravě riskovat. Zdravě, ale opatrně. Takže naše další cesta teďka povede do kasína. No já vás naozaj poprosím, aby si sa nádherne obliekli. Nádherně, opravdu nádherní večerní róby. Pavle, to je něco pro tebe. Říká se, že risk je zisk a proto teďka 14krát zatočíme ruletou a... A ten tým, ktorý nazbiera najviac žetónov, vyhráva a pozor, ide do tvojho, takže vám prajeme veľa šťastia. Ďakujem. Peniaze robia peniaze. A najľahšie sa peniaze zarobia v kasíne. Má to len jeden háčik. Ak chcete spraviť veľké prachy v kasíne, musíte byť jeho majiteľ. Červenou kravatu, ale... Pojď. Nula. No. Co jsem říkal, že vždycky vsázím? Co jsem říkal, že vždycky vsázím? To je... Oni mě neposlouchají, já říkám všechno na nulu a ona padne nula. Ty.
Ale tak teď už je pozdě, že jo? No tak ale teď... No tak pozdě. Dáme sem. A je tam, jede! Dobrý, papi. A čo, tak my se vdáme, já snad nějak. Tak si to užijte. Nemůžu prohrát. A vy to opatrně. Pome. Ty. A je to. Dobre, kočky, to má. Niektorí súťažiaci sa v kasíne cítili ako doma. Pre iných to bol ich prvý kontakt s veľkým svetom hazardu. A pre jedného, ktorý sa zatiaľ vôbec neprejavil, to bolo len ďalšie miesto na pozorovanie spoluhráčov. Jmenuji se Jan Kocián, je mi 29 let a momentálně pracuji jako personalista v jedné zdravotnické soukromé firmě v Praze. Tak neúspěchu by bylo jako, že jo, že se tady strapním, no možná to vypadá trapně tady to moje působení na kameru, ale že jo, ať si to nikoho nemusím mu vysvětlovat, že jo, to oni dobře ví, že vlastně já jsem se dostal do 16, jo, ze 16 milionů Čechoslováků berou 16 a já jsem v té 16, jo, to je 1 z milionů a já jsem tím 1 z milionů, takže jako samo o sobě, jako i když řeknou, haha, ty se schoval jak idiot, prostě tak jenom vím, že tiše závidějí, takže nebojím se, ať se smějou, vím, že závidí. Páni sa z neznámych dôvodov rozhodli, že ich šťastné číslo je 5. Dámy zasa vsádzali hlava nehlava. Holky, dejte cokoliv, my se na to těšíme, co dáte. Holci, čo dáte, my dáme opak toho, no. Dej 5, šli jsme na ní, dej je proti ní. Je to jedno, kolik dáš, že to... Táto atraktívna exotická kráska, ktorá v kasíne vyzerá ako Bond Girl, má síce ekonomické vzdelanie, ale momentálne je na materskej dovolenke. Volám sa Anna Čízová, pochádzam z východného Slovenska, okres Sabinov. Momentálne žijem vo Švajčiarsku, kde som na materskej dovolenke. V budúcnosti by som si rada otvorila svoj bar alebo nejaký podnik, kde by som bola šéfkou a spravila by som si tam všetky veci podľa seba, ako by som chcela. Mám jedného syna, má 1 rok, momentálne je vo Švajčiarsku, volá sa Marko a na budúci týždeň pôjde k babičke na Slovensko, aby si ho babička tiež trošičku užila. Nemyslím si, že som zlá matka, že som odišla na túto súťaž a táto súťaž môže trvať až 30 dní, pretože môj syn je dobre zabezpečený a má všetko, čo potrebujem a v srdci ho mám stále, takže si myslím, že je na správnom mieste a v správnych rukách. Súťažiaci si to naozaj užili. Všetci, okrem majiteľky baru zo Španielska Mariany. Tá sa totiž vyhovorila na chorobu a neprišla. Zdá sa, že nikomu nechýba, ale zdanie klame. Dámy jej to neskôr dajú vyžrať. Každý správný top manažer by měl umět perfektně ovládat svůj automobil, ale také by měl umět vést svůj tým v kritických situacích. No a teraz si oboje vyskúšame. Hlavně jezděte opatrně. V poslednej úlohe tejto časti poslala šéfka svojich budúcich manažérov do Rakúska, kde majú jednu z najväčších trenažérskych dráh. Išlo o to, aby si vyskúšali svoju zručnosť za volantom a to, ako jazdiť v teréne a hlavne, aby sa pri tom prejavili. Musím si poutat, nemusí. Já nemám pázy. Mám tady pás. Je pás do prostředku? Ne. Ty vole. Tak mě držte, já budu držet pytlík, držte mě. Šéfe, dejte nám pořádně, ať se zeseru tady. Na začiatku sa nesúťažilo. Týmy si vyskúšali jazdu v teréne a školu šmiku. Pretože dobrý manažér by sa nemal báť. Alebo by to aspoň nemal verejne dávať najavo. Ale skúste sa tváriť ako šéf, keď máte žalúdok v krku a pocit, že ide o život. To je úplne dobré. Ja nemám ani frajera nikoho poznať na to, že zabijem sa tak aspoň časno. Já vystupuju. Já poletím hlavou tady do té kamery. Já to kašlám ten pas.
to se vrať! Jasný! Protože jste náhodné, my jsme jo! Ukaž, co jste ti Čojný, jak dobrý je! Normálně bych se posrala. Já nevím, pojďme! Jdeme na to! Ne. Já vám vyskočím, to je jedno. Ta Ingrid chtěla okamžitě vystat, takže my jsme kvůli ní museli zastavit. Jen protože ona prostě ani náhodou. Ona nechce sportovat, ona nechce tohle. No tak jako se ptám, co tady teda děláš, protože přijdou jiný obtížný úkoly a vy musíte mít k sobě přece, když jsme tým, vzít si lidi, kterým aspoň trošku věříte a budete si jistí, že ten úkol splní, i když je to těžký odhadnout, jo. A já nemůžu, aby mi tam někdo kňučel. Tady už je blbě, ty vole. Ale, podívej se, vole. Počkej, už to na mě leze. Markovi na vyjadrenie jeho manažerských pocitov stačili 2 slová. Ty vole, ktoré však opakoval toľkokrát, až sme mu ich začali počítať. Ty vole. Vytoč si kormidlo doprava troška. Áno. Ešte presne zastavím. Jau. Sorry, to som nechcel. Pohode. Volám sa Matej Kuna, mám 20 rokov. Študujem na Vysokej škole manažmentu v Trenčíne. Do tejto súťaže idem bojovať a dúfam, že výhru $100,000 vyhrám práve ja. Plyn. Ešte plyn. Teď brzdí, zmáčkni to, brzdí to. Musíš na to dupnout, aby ti to udělal smík. Hned musíš našlápnout. Já jako tak zase. No, to dostaneš, musíš dostat smík. A ty vole. To je pecka tohle. Ty vole, ty jste pěti měl přivázat tí držce. Ale to je 2 sakr. Ty vole. A tohle je teda kámo, ty vole. Hele, tohle je, tak to je, na to jsem se těšil. Ty krávo. To je bomba! Ty vole. To je paráda. Já už to mám na krajíčku, ty vole. To je super, já bych to zkusil, ale já bych to asi přelovil, to auto, ty vole. Ty vole. Ty to cukání, to je paráda. Jestli za tohle nějaký lidi platí, tak to jsou dobrý vládny, ty vole. Hele, to je to přemýšlení, to žeru, to žeru, ty ale to se tam bude kompenc, ty ale. Ty vole, to má nějaký špatný brzdy, ne, ty vole. Počkej, ktorú nohu používam právo? Ľavá noha je brzda. Nepoužívaj ľavú nohu nikdy. Daj si takto pod koleno. Počkej, toto Nedá sa máme... povedať, že by Matej bol skúsený vodič. Doteraz sedel za volantom len párkrát. Presnejšie 2-krát. Mamma mia, here we go again. Čím viac sa blížil čas, že si za volant sadne Barbora, nálada v aute sa zhoršovala. Barbora sa totiž priznala, že nevie šoférovať a hrozne sa bojí aut. Já ti říkám. Ne, prostě odmítám to. No já si vystoupím, já nejedu s ní, já už... Odmítají, ne, prostě. Jako... Budeš mě poslouchat? Prosím, Barbie, poslouchej mě, půjdeš pomalu a budeš mě poslouchat, jo? Barbie, v klidu, zvládneš to. Nebeď. Zvládneš to, rozdechej se, nadechni se. Slyšíš? Zvládnem to. Nakoniec jediná, ktorá pri nej zostala, bola Marcela. Báru to zjavne vyviedlo z miery. Markéta a Mariana sa síce do auta vrátili, ale vzťahy už boli Na na druhou stranu toč volám. Tak, dobrý. Barbory sa tento prejav nedôvery veľmi dotkol. Jsi překonala sama sebe, jsi úžasná. Dívej se na to a zastav.
A tak bylo to v pořádku, já mám strach spíš o ně, o to se mi jednalo. Protože máš 4 holky, které ti nevěří, tak Marcel nevěřila, tak to je možná dobré. O chvíľu uvidíte. Ty jsi to absolutně posrala. Keď som tomu na vine, tak sa hneď teraz balím a s radosťou, velice s radosťou 200 štartujem môj Bavorák a letím domov. Na Slovensku každý sa každému pchá do ryťa, každý je falošný, však ona už len tým je sem prišla, že ani nevie, kde prišla. Ja to nemôžu na to mysleť. Všetko, čo sa v autách stalo doteraz, bola iba skúška. Až teraz ideme naozaj súťažiť. Milí páni, doteraz to bola zábava, ja som videla, že ste si to krásne užívali, ale táto disciplína rozhodne o tom, ktorý tým vyhrá. A samozřejmě, že vyhraje ten tým, který bude rychlejší. Ale pozor, za každý zhozený kužel máte časový postih. My sme si teraz vymysleli takú malú komplikáciu. V tejto disciplíne zaviažeme oči Matejovi. A pozor, Matěj se bude spoléhat na vás 3, že ho budete dostatečně dobře navigovat. Držíme vám palce. Děkujeme. Doľava, áno, plyn, ako doľava, toč kormidlo troška. Doľava, ešte doľava, ešte. Chápeš, tak málo času a oni se rozjedou tak pomalu. Nie, čo robíš, brácho? Doľava, stoj! Doľava, vytoč to doľava. Levo, vytoč to. Všimnite si, že Zoli to vzal do svojich rúk. Pokyny dával len on sám. A to bolo správne riešenie, ako úplne nezmiasť vystresovaného Mateja. Vytočil to, dobre, ideme ďalej, rovno. Ešte, doľava. Dobre, teraz vyrovnaj. Doprava. Ešte doprava, šlápni na to troška. Doprava. Ježišmaria. Myš môj. Ticho. A dole kozel. Dobre, hovor, čo ďalej? A ideš plyn a nechaj kormidlo troška doprava. Myslíš to trefá? Plyn, áno, všetko je v poriadku. Vytoč doprava. Ešte. A stop. Snažil som sa. Dobrý. Blbě navigovali, nebo on tak blbě řídil? Ale nevadí, snažil sa. Ne, řídil dobře, ale po pleci strany v závěru. Doprava, točil, doleva, já nevím. A Mariana se bude spoléhat na vás 3, že ji v tom nenecháte a budete jí perfektně navigovat. Nech sa páči. Takže môžeme doľa? Pozri sa, jak to vyzerá, aby si mala prehľad. Nič nevidím. Nie, ešte mi robíte voľa? Kde je Dčko? Ešte jednu dozadu. Tak, to ide. Nemôžem vidieť aj to. Ideme. Pomalu, rovno. Choď rovno. Auto by sa aj pohlo, keby Mariana nestála jednou nohou na plyne a druhou na brzde. Ale však ty my stojíme. Počkej, my... Teďka teda nechápu, jestli ten rozjezd byl úplně správný. Doleva, hodně doleva. Pořádně doleva. Mariana, doľava toč. Mariana, Doprava. Doľava. Teraz trošičku doprava. Tak by sa tam měli projít. Kde? Tady těma dvěma. Tak nejde. Tak kde idem? Choď rovno. Ešte furt. Toč doľava. Marianka, doľava toč. Doľava točím. Toč doľava. Furt? Áno. Pretože zase sa netáči. Toč. Vyrovnaj volant. To je kúžel. A teraz to už. Dneska ide domov niekto. Ale aj vy navigujete. Ja už nenavigujem vôbec, bo to nemá smysl. Toč doprava. Mariana, stoj. Stoj. Tak doprava alebo doľava. To je leva a to je Ale vy mi hovoríte, jedna mi hovorí doprava, druhá doľava. Vy chápete, že nič nevidí. Ivana tvrdila, že se doteď bavili, tak teprve teď se začínají bavit. Choď rovno teraz a otočme sa doprava. Ale choď rovno. Ale pozor, tam sú železa. Dobre, choď rovno. Rovno choď. Choď rovno, choď. Toč doprava. Tak, teraz... Maria, stop! Keď som si nepamätala, jak máme ísť cez tie kúžele. Ale však vy ste tu na to tiež, aby ste navigovali. Ja som sa, že to pochopila, keď nám to říkal. Aj som bola čo zrazila. No, všechno. Ale tak mi nemôžete, že zlá. Ale dobrá som bola. Dobrá si bola, dobrá. Fakt, nič nevidela som babi, nič. Skúsi to, no nič nevidíš. Holky, jediný bezpečný místo tady na tom autodromu pro mě bylo, když jste si stoupil mezi značky. To jsem si byl 100% jistý, že tam mě nepřejedete. Ja nič neviem, oni kričia doprava, doľava.
No ale keď nevieš, kde je ktorá strana, tak... No tak dobre, no a keď vidieš, že musíš ísť doľava, prvá odbočka doľava a on ide doprava. Keď to videla, že kam musím ísť. Ja neviem, to je vec názoru. Ja si myslím, že Mariana to mala ťažké z toho dôvodu, že nič nevidí a nemôžeme sa na ňu hnevať. Pretože ja sama neviem, jak by som išla, keď mi vraveli, že doprava, doľava. Možno by som tiež išla doľava, keď mi vraveli, že doprava. A my sme tým, ja nemala som navigovať sama, boli sme tam od toho 4. Nádejní manažéri majú za sebou svoje prvé úlohy. Teraz ich však čaká tá najťažšia. Obhájiť sa pred šéfkou. Máte za sebou 3 úlohy súťažné. Prvá úloha bola peniaze robia peniaze. Dostali ste do týmu $500 a mali ste vytočiť čo najviac. Čo, predávali niečo, alebo? Tak zvolili sme si, že sme čistili topánky, dámske, pánske, za symbolické 1 euro. Toto je dosť blbé teda, že za 1 euro. To veľké bigo ste neurobili. Charita ste? No, nie sme charita. Ja som vám nedala charitatívnu úlohu, ale si myslím, že za 1 euro čistí topánky, to je dosť málo. No uvidím, aký bol zisk. Bola to instantná služba a tým, že bola... To nie je riskantná, to je normálna bežná... Instantná, že bola taká rýchla a bola to pomerne nová služba, takže sme dali to. To nie je nová, to topánky sa čistia od... Ale tak sa mi tá cena 1 euro, ako to ste... Dosť malo. Ten, kto si dá vyčistiť topánky, ja by som aspoň 5 eur pýtal. Ja. Za 5 eur by som ani handro do ruky nezobrala. Že by som ešte nikomu čistila za euro topánky a mám 500 vo vrecku, tak to ako ťažko. Mali sme tam 4 pánov, páni si zvolili spomedzi seba vlastne 4, ktorých mali reprezentovať v tom nákupnom centre. Bol tam Pavel, Marko ako team leader, potom tam bol Miroslav a Michal. Mali ste na to 3 hodiny času, ale na začiatku sa naozaj stratili. To znamená, pobehovali ste veľmi zmetene, nevedeli ste, čo máte robiť. Keď mám vyzdvihnúť v tom danom, tak najviac z týchto 4 sa mi páčil asi Pavel, ktorý bol veľmi komunikatívny, bol veľmi láskavý, milý. Koľko vyčistil topánok? Já bych řekl tak kolem 20. 20? Topánok, tak nějak asi, no. 20 topánok za 3 hodiny. Jako 10 párů. Táto prvá dvojica bola taká, by som povedala, taká milá. Tá druhá dvojica sa mi zdala veľmi vtieravá, veľmi veľa rozprávali a málo pracovali. Dobre, teraz dámy. Tak já bych se tady možná odpíchnul od toho momentu, kdy jste začali vymýšlet ten produkt, který budete nabízet. Mně se strašně líbilo, že jste měli čistou linku, začínali holky opravdu s tím, že měli 2 nápady. Během 5 minut jste z těch 2 nápadů udělali nápadů 10. Najednou jste se v tom ztratili. Jediný, kdo tam vedl trošku linku, byla Věrka s tím, že se tam najednou jako vyrojila strašná spousta pro mě kravin. Opravdu kravin. Nevím, koho z vás napadlo pánský stříhání. Takže Marcela, že jo, pánský stříhání, když jsi v zemi, kdy vidí, že jsou ty chlapy opravdu všichni ostříhaní minimálně za 50 euro a vy se rozhodnete před kamerou na židli stříhat stydlivýho chlapa. V tu chvíli už mi to začalo připadat, že se v tom začínáte prostě strašně babrat. Pak tam proběhla věc, teda, že jste si řekli, že teda budete prodávat ještě ty květiny. S tím jsem absolutně souhlasil. Nebylo to prostě propracovaný. Vy jste ty kytky mohli koupit levnějš, ještě levnějš s nějakou slevou a mohli jste je prodávat třeba dráž. Vy jste absolutně nevyužili ten potenciál, který jste měli. Já bych to udělala. Jako, rozumíte, kdybych nakupovala od veľkého obchodníka klidne. Ale vy si môžete zjednať cenu, to on má pravdu. Vy môžete prísť keď berem všetky kvety, čo má v kýbli, tak jednoducho zľavu byť mala dať. Ale zjednávali ste? Nezjednávala, to řeknu otevřeně. Nezjednávali ste zľavu. Tam pak byla další věc a tady to jsou opravdu věci, kde se musíte zpovídat. Tady nořené nám, my jsme opravdu jenom uši a oči. Která pro mě třeba bylo plus, co já jsem viděl jako plus, ale ve chvíli, kdy se v tom trošku popytlám, tak pochopím, že to tak nebylo. Vy jste nakoupili gely, já nevím, jestli jste nakonec koupili stroje, koupili jste řebeny, vybrali jste tam vlastně celou drogerii s tím, že vás pak napadlo ty věci jít vrátit.
A ostříhali si nějakého teda toho Neostříhali. Neostříhali. Tak já vzhledem tomu, že prostě umím stříhat, tak jsem to viděla, že prostě zadarmo můžu prodat svou práci a zhodnotit tu práci. No. A v kadeřnictví za 20, za 30, za 40 euro já jsem schopná někoho ostříhat, tak proč by do toho nešla? No ale neostříhala si někoho. Všichni se báli. No si museli počítat. Ale my jsme to viděli, já jsem ale právě řekla. proto my jsme hnedka zvolili tu variantu a hnedka jsme ještě ale už si nakupili. Rozumíte, vy nemůžete nakupit a vrátili vám peníze. Samozřejmě. No tak ještě, že to. Proto říkám, že jsme nebyli trapní, že jsme to vrátili. Tam právě pro mě byl ten problém, že vy najednou z té kupy nápadů jste měli 2, kde vám jeden nevyšel a ten další už jste neměli šanci jakkoliv rozvinout a přišli jste o spoustu času. A jak Věrka sama říkala, mohli jste prodat daleko víc. Dobre, teraz sa opýtam Ivany, že aký bol výsledok tej prvej úlohy, taký hmatateľný, finančný. Zárobok bol 65 eur. To bol zisk? Nie. Zisk bol $7. $7? $7. No, ja sa radši nesmím. Zarobili ste vlastne $65, ale ten zisk bol $7. Tržba bola 65. Keď sa to všetko prerátalo. Ale šlo o tržby. Nás upozornili, že jde v tomto úkolu jenom o tržby. Ja som vám povedala, keď som vám zadávala úlohu, aby ste tie peniaze zhodnotili čo najlepšie a doniesli čo najviac zisku. Všade, vy ste biznismen, ste podnikateľ? No, určite. Tak musíte vedieť, že tržbu akurát tak, že je dobrá tržba, musíte si odrátať od nej náklady a tam máte zisk. A ten je mizerný. Áno. To je hrozné. Já nejsem šéfík týmu, takže... Šéf nie je zodpovedný za všetko. Vy ste zodpovední za svoju prácu, ktorú ste odviedli a zarobili ste všetci dokopy $6. 7. Prosím? Ano, 7. No to je blbé dosť. Já jsem je navigoval z kanceláře. Tak. Akože navigovať na topánky niekoho, že komu má vyčistiť, to je dosť ako funkcia na hezky, no. Rozumiete? Ako ešte toto mi hovorte. A $6 oni vyrobili na všetkých. Na všetkých, ktorí boli v tom týme. Vlastne na celú firmu. V podstate. Za 3 hodiny $6. Presne som to vedela. Ja vidím, viete, kde chybu? V cene. Cena bola slabá. Euro nie je nič. To je, dneska za euro si tak akurát, môžete viete čo. To je malá cena, keď si boli po 3 eurá robili, alebo po 5 eur. Tak by ty po lidi... 5 eur ste kľudne mohli čistiť topánky. Nemohli jsme čistit topánky. Ale prečo nie? Protože ty lidi nechtěli dát nikdy ani to euro. Tak si mali takého vymaknúť, čo má baldíny na nohách. Nie vymaknete takého, čo... Já jsem vymáknul, který má baldíny, který má holínky, já jsem bral všechno. No ale si zvihol ste cenu? Zdvihl jsem cenu. Euro. To euro bylo takový, že ho dali všichni. To znamená, že to byla cena, kterou akceptoval celý ten trh. Ale odkiaľ vy viete, že by ponúkli ste mu? No ja... Si mali najprv 3, nedám, tak dám za 2, daj. Měl jsem VIP produkt tam, že jsem vystříkával boty deodorantem. Ešte raz mi odpovedz si prosím vás na otázku. Pýtali ste 5 euro? Ne. Koľko ste pýtali? 2. 2 dal? Ne. Len jedno. Jenom že jedno. Si z 2 išli na jedno. €1 lidi utíkali z té židle a prostě, že si za 2 eura koupí doma celý krém. U toho jedného ste povedali 5 euro? 5 euro jsem neskoušel. Když mi nedají 2 eura, tak mi dají už vůbec 5. Dobre, ale to len u jedného ste vyskúšali. Tak 2 eura jsem zkoušel. Ale u jedného klienta ste to vyskúšali. Neskúšel jsem to, já nevím, 3krát. 3krát. A ste vyčistili 10 topánok. Alebo 20. No, 20. Tak ste mali u každého to vyskúšať. Čo keby sa niekto bol našiel, že vám bol dal aj 5? Jo. Tak já jsem to ze začátku bral tak, že dejte mi, co můžete. No tak to nemôže tak byť. No to nemôže. No, to nemôže tak byť v obchode, ako dajte mi, čo môžete. Tak vy budete predávať šaty a poviete, viete čo, dajte mi, čo môžete. Ne, ako dejte mi €1 a když mi dáte víc, tak dobrý. No nie, vy máte pýtať 5 a keď mi dáte menej, tak dobre. No tak když jsem mi řekl... Zjem z hora nadol, nejdem z dola nahor. To už vám potom nikto nedá, viete. Viac. Dobre? Tak my jsme na tom byli trošilinku líp. Holky udělali $198 s tím, že čistý je $29. $29 je ofina.
Je ustřížená ofina. No, tak právě to šlo, proto jsem chtěla stříhat, protože jsem věděla, že se dokážu Ale pozor, prodat. tak teďka se do toho já vložím tady tím stylem, že já mám pocit, že vy jste furt vymýšleli, proč by to nešlo, proč by to nezaplatili, proč by to neudělali, proč byste je neudrželi na tom křesle a nikdo nevymyslel důvod, proč je tam udržet. A ešte jedna chyba, vy ste mali $500, vy ste investovali celých $500. Jak tak počúvam. Tak na čo som vám dávala 500? Ste mi mali povedať, že vy 500 ani neviete investovať. Vy ste sa nejak mali rozdeliť. Si rozdeliť aj tie peniaze a každá si niečo iné mali skúsiť. Vy máte 500 eur a investujete 40. No darmo, ako oči prevrácate. Nie je to tak, ale nie je to tak. Je to naozaj tak. Je to veľmi málo času na poradenie sa, ako... Kam ty peníze investovať? Naozaj. No, to len vy ste mali investovať nie $500,000, len 500. Ja si nemyslím, že mali málo času na poradu. Vy ste tam veľmi dlho rozprávali a vlastne... Vy ste sa mohli radiť aj hodinu. Radšej sa budem radiť hodinu, alebo 2, sa poradím dobre, nejak to rozinvestujem a hodinu si dám na toto. Keby si 4 boli investovali. U té malé investice u nás asi byla ze strany chyba, že jsme to pochopili tak, že aby jsme co nejvíce jakoby ušetřili. My jsme chtěli ušetřit co nejvíce peněz a co jakoby co nejvíce dělat. Biznis je o tom, že zarobiť treba. My šetriť môžeme doma u manžela, že my nekúpime dobré topánky, alebo si nekúpim ja. Ale v obchode, čo ja budem šetriť? Však musím to, keď mám tie peniaze, tak ich zainvestujem. Mi nehovorte, ste obchodnička, všetky, ktoré máte, nezainvestujete? Čo si ako necháte? No, jasné. Ako tu išlo o to, že vy ste málo investovali. Na to, čo ste investovali, tak ste ani nemohli veľa zarobiť. Lebo to už by ako, však nie sme tu Donald Trump, nie? Toto uzavriem vzhľadom na to, že stále sa budem pozerať na ten zisk. Tu bol väčší, tak vyhrali dámy. Ďakujem. Druhá úloha, tam ste boli v kasíne a bola pod takým heslom, že manažer firmy by mal vedieť otočiť peniaze. A čo sa v tom kasíne dialo, tak Ivana? Ja som naozaj pri zadávaní úlohy, ako si mi povedala, tak vlastne som chcela, aby ste boli všetci veľmi pekne oblečení a boli oblečení vlastne vo večerných robách. Páni, adekvátne k tomu. Musím vyknúť Markovi, že ten bielý oblek sa tam vôbec nehodil. A prostě naozaj nie. Mě tam teda dostala jiná věc. Tady jsme mluvili o týmech, o tom, jak se vám tady jako pracuje hezky, jak jste všichni strašně přátelský a máte se rádi. Ale furt tady jsou lidi, kteří pro mě do týmu úplně jakoby nepatří nebo nefungují s týmem. Samozřejmě, že mě to budete možná vytýkat, ale já jsem tam zažil vlastně po dlouhé době něco, s čím jsem nesouhlasil. Byla to Mariana. Já chápu, že ti bylo možná špatně. Nie, já mám alergiu. Teďka mě nech domluvit, protože já vím, že to možná nebude hezký, ale je to můj pohled jenom zvenku. Mm-hmm. Vím, že můžeš mít alergii, vím, že ti mohlo být špatně, vím, že jsi prostě mohla mít holčičí problémy, ale tady všechny ty věci se dají prostě na 5 minut vydržet. Ty jsi tam mohla ty holky podpořit, mohla si tam s nima stát, mohla si to ustát. Já mám rád nazývat věci tak, jak je vidím, buď to je to černý nebo bílý, šedá neexistuje, prostě pro mě si tam simulovala. Ja mám alergiu na 6 vecí z 12 a mám to od doktorov aj zo Španielska, aj zo Slovenska. Ale ja som sa nebránila tým kvetom. Ja vás teraz preruším, keď dovolíte. Alergiu, viete na čo všetko ja mám alergiu? Ja som z domu nevyšla. Ale keď budete mať schôdzku s nejakým obchodným partnerom, ja to beriem zase tak, ja to neberiem z pohľadu kasína teraz. A vám bude špatne, a už teda máte dohodnutú, lebo vy ste vedeli, že tam idete, lebo vám to bolo oznámené, tak neviete 10 minút, ako aj keby som hríz mala ten stôl, tak tam idem. A ešte keď v súťaži som a bojujem o $100,000 a o nejaký post, musíte niečo aj vydržať. Viete, koľko ja som musela v živote vydržať? Nie, ale tak to nejde o osobne, to presne to ide o týmom. Že my sme tým a každý musíme za každého bojovať a stať. A ty normálne odišla. Sme ťa potrebovali ako člena týmu a ty stála a odišla. Ani nič nepovedala. Kebyže idem potom k doktorovi skôr, tak by sa tomu predišlo. A potom si sa vrátila a ani nepovedala, prepáčte, že som nebola, prepáčte, ale prečo sa teba ospravedlňovať znovu na tebe za moju alergiu? Pretože sme tebe čakali 2 hodiny. Tuto sme sedeli a čakali. To
To mi nikto nepovedal. Ja som tebe to povedala pri stole som ti povedala, že sme tebe čakali 2 hodiny. Proste ja to berem z toho hľadiska, že keby ste mali nejaké obchodné rokovanie, alebo by vás tam čakal nejaký obchodný partner, alebo čokoľvek spojené s biznisom, preboha, že si môžem láhnuť do postele. Ja viem, že ako možno pre iné zamestnanec, je majiteľ firmy, iné top manažer firmy. Ako ja by som to prehrízla, ja by som tam išla. Keď už by som sa teda na to dala. To je môj názor. Uzavrieme túto súťažnú disciplínu a v tejto súťažnej disciplíny vyhrali muži. Ďakujeme. Tretia úloha bola v tom, že bola tu vlastne tá škola šmiku, kde manažér firmy by mal mať pevné nervy a mal by sa teda vedieť ovládať. Ja si myslím, že toto celkom páni zvládli, pretože máte napriek svojmu strachu, ten strach prekonal, dohodli sa, že hovorí len jeden, to znamená, nevyvolávali tam zbytočný stres. To tam bolo dosť podstatné, lebo keby všetci boli ste cez seba a tam kričali, tak to by možno iné. Ja som na začiatku uviedol hneď, že chlapci, nebudeme sa prekrikovať, lebo s tým skoro, áno. Takže ja si myslím, že tu k tomu nejak veľmi nie je čo povedať. Výbor? Tak já právě nevím, jestli holky pochopily, že celý ten úkol, celý to zadání, nebo toto skrytý tady v tom úkolu byl team building. A myslím si, že to, co já jsem viděl, tak vám to tam moc nezafungovalo. Tam se vlastně nepovedlo vůbec nic. My jsme to viděli každý úplně jinak. A bylo to... No, lebo vy ste sa ani dohodli na tom, že já jsem právě si myslela, že by to měl říkat... oni. Já jsem si myslela, že by to měl říkat jeden člověk, když každý to vidíme jinak. No, prečo ste to nepovedali? Keď no, však ja som sa pak otočila a už sa radši ulomdila. No, ale ste mali povedať, si to mali nejak presadiť. Ale tak ja som to brala tak, protože ona si vybrala spolujezdkyni Anu, že jí věří jako nejvíc. Takže... Obě dvě nohy na brzdě a na plynu, to je těžký rozjezd, to úplně chápu. A věděli jste, že prostě ten čas tam nějaký je, že když projedete nějakou tou bránou, tak se vám nebudou odečítat body. A místo toho se z vašeho auta ozýval strašný řev. Pro mě to byla hrůza. Ve chvíli, kdy jsem šel mimo branku, tak jsem riskoval život. Ale nevěděl jsem, jestli mě přejedete zadkem nebo předkem, protože jsem nevěděl, jestli couváte nebo jedete dopředu. Ktorý aj... Vy 4? Vy si nejaká tmavá, jak plavky v Turecku. No. To byl team building tady to. Tam opravdu, kdyby byl strom uprostřed pole, tak vy do něj narazíte, protože nevíte, kde je pravá, kde je levá. Ale to je základ v biznise. Vy musíte vědět, co budete tady v takovýchhle momentech dělat. Toto je pre vás súťaž o manažerskú pozíciu. A vy sa stále smejete. Tak to skúste brať už troška vážne. Toto je dáma, ktorá vás bude živiť jeden celý rok a nie malými peniazmi. A vy sa stále smejete. A mňa to dosť irituje. Ja už sa teším, kedy vy začnete naozaj súťažiť. A já začínám mít pocit, že jsou tady dvě skupinky lidí, kteří si semka přišli najít přátelé na život a na smrt. Absolutně špatný pocit. Tady jste každý za sebe. Ve chvíli, kdy někdo někomu řekne, ty jsi to absolutně posrala, a pak si s ní sedne za stůl a řekne jí, ty jsi to vlastně ani tak moc neskazila, tak to je nesmysl. Tady takové věci by se vůbec neměly říkat. Jste tady za sebe. Můžu trošku oponovat, prosím vás. Vemte si, že my jsme tady dělali disciplíny, které jsou team building, jak říkáte vy, to je stmelení kolektivu, to je i zábava. Kasíno je zábava. Takže já si myslím, to, že se smějeme, to k tomu patří. Nezlobte se na mě, ale opravdu tyhle věci dvě jsou i o zábavě. Team building a kasíno. Tie dve, ale neviem, či je zábavné urobiť zisk $6. Ale ako myslím si, to je pravda, to je pravda, to musím, neviem, či je zábavné. A zase takisto si myslím aj ja, že je tu nejaká súťaž, stále vyhrá, len jeden vyhrá. Čiže my aj to je jak firma, aj v tej firme, vy ako, dobre, všetko v poriadku, sme ako jeden celok, ale vy si zodpovedáte za seba. Za seba si zodpovedáte, preto on sa pýta, aj ja som sa pýtala, koľko ste boli v tom aute, kto šoféroval, lebo nejakú zodpovednosť vyvodiť musíte. Aj keď je tým, tak nie všetci sme vinní, lebo niekto to tam posral. Hej, možno to posrali 2, 3, alebo len jeden. Hej, takže to nie je celkom tak, jak vy hovoríte, že sme tým, tak teraz budeme všetci ešte aj na záchod pôjdeme spolu v rovnaký čas. Toto s tým vôbec nesúhlasím, lebo viete sami, jak to je v podnikaní, však máte firmu, ako každý bojuje sám za seba v rámci firmy. Ja pracujem v biznise viac ako 22 rokov. Áno?
A jednoducho, keby ja som sa tak proste ľahko stávala k situáciám, či som chorá alebo nechorá, či mám niečo urobiť alebo neurobiť, či proste sa budem usmievať alebo zvýšim cenu. Ja potrebujem zarobiť a keď chcem niečo dostať, tak musím to preto urobiť maximum. Ale aj tak si myslím, že najlepšie je zarobiť $6. To ako ja nezaspím z tohto. Proto jsem mlčel, ja z toho nezaspím, to vám tu hovorím. Poviem víťaza 3. disciplíny a poviem aj víťaza dnešného večera. Túto disciplínu žiaľ prehrali ženy. Jo. Vyhrali chlapi. Môžete odísť a oslavovať. Teď se bude hledat viník. Hodně štěstí. To nie je váš problém. Můj ne, ani to nechci slyšet a vidět. A my už nechceme slyšet tady ty keci. Kto je zodpovedný za tento neúspech dnešný? Lebo jedna z vás dnes opustí súťaž. Já si myslím, že já. A prečo? Nějak se tam ty žetony rozhodili, rozebrali prostě a bylo to tam špatně celkově. Ta organizace týmu, prostě se to tam házelo všechno. Aby ste neboli tým líderka? Tak prečo to berete na seba? Ako chcete byť za dobrú? Že... Ne, to nechcem v žádném případě. Lebo toto nie, vy hovoríte, že ste sa pohádali. Že ste mali zlú organizáciu. To jsme se ale na to tam bol tým líder. Byly tam zmatky, že prostě to někdo vzal a rychle se to tam rozhazovalo, jo. Takže... Čiže vy si myslíte, že na tú organizáciu ste boli zodpovedná vy? Áno. Vy si to, a prečo si to myslíte? No. Ja vám hovorím, že tým líderka bola pani Viera. Vy si čo myslíte? Ja neviem, ja si myslím, že všetci sme mali v tom nejakú chybu. Tady to je falešný, opravdu chceme slyšet jména. Všetci, ne, možná, ja, ne, opravdu, jmenujte. Ja keď som mala názor, že či ja to bola chyba, tak ja to poviem, ja nemám problém povedať. No ale niekto musí byť za toto zodpovedný. Musí, stále niekde vinník je. Ale vy sa musíte proste rozhodnúť. To je o tom. My potrebujeme vidieť váš charakter, vašu bojovnosť, váš pohľad na prečo biznis. tento tým takto dopadol, a proste vy musíte povedať jedno meno, aj keby ste to proste musí sa rozhodnúť. Ja si myslím, že to je škoda, že ste mladé ženy. Myslím si, že všetci sme v tom mali chybu. Dobre, a podľa vás kto teda? Lebo tu je, žiadny názor sme nepočuli, že kto. Ja myslím, že za to všetko, čo teraz sa dela, ja by som dala to Mariane. Za celú tú negatívnu energiu, za včerašní a proste myslím, že Mariana. Ja, tež. Mariana. A to spíš z dôvodu tej atmosféry. Opravdu, to je to, co nás bohužel nespojuje. Proto si myslím, že to Mariana. A vy? Ja? A mne to je úplně jedno. Jak můžete vůbec říct jedno? Já prostě nechápu jedno. A ja som sa vás nepýtala, či vám to je jedno. Ja som sa vás spýtala váš názor na to, Ja som si proste kto môže za pozrela tento show. stav. Ja v tomto ani s touto show nemám žiadnu budúcnosť. Ja som sama o sebe osobnosť, zarábam dosť vonku. Proste to není toto posraté Slovensko, kde je všetko otočené dole hlavou. Každý sa pchá do ryti každému. Ja sa nikomu do ryti pchať nebudem. Ja som proste ja a ja sa meniť nebudem. A keď som tomu navine, tak sa hneď teraz balím a s radosťou, velice s radosťou 200 štartujem môj Bavorák a letím domov. A je tady to teďka upřímnost nebo nevychovanost? Totálna úprimnosť. Ja som není nevychovaná. Ja neviem byť nevychovaná, neviem byť neslušná. Je to totálna úprimnosť. Dobre, v poriadku. No, nech sa páči. Takže dovolte mi, abych jako tým líder teda zhodnotila vlastně všechny tyhle názory a vůbec to dění teda ve 3 dnech. Je to přesně ono. Víte to. Prostě ten tým skutečně potřebuje lidi zapálení. Že potom budeme hrát každý na sebe, ale nejdřív hrajeme jako tým. To jsem se jim dneska snažila trošku vysvětlit. Někdo mě za to pokáral, ale já si pořád tvrdím, ne Marcela, já se na tebe nezlobím, bo to v pořádku jenom nepochopím. Já jsem vás chtěla nabít energií. Rozumíte? Ja to taky tak dělám. Ale viete, vy nie ste tu celkom o to, aby ste ich nabíjali energiou, vy ste súťažiaca. Ja trošku sa zhodujem s týmto názorom, lebo podľa mňa by mal každý bojovať sám za seba, aj v tom týme ukázať, že mám svoj názor, nemusíte mať všetky rovnaké, ale nejak vy ste základnú vec neurobili, že ste si nerozdelili úlohy. Na jednej strane hovoríte o týme a na druhej strane ľavá ruka nevie, čo robí práva. Takhle, já chci říct, že někdo sem asi opravdu přišel hrát.
Já jsem sem teda přišla taky hrát. Jo, a teď jsem chtěla, aby všichni ty, co se mnou třeba půjdou do toho týmu, sdíleli stejný názory, i když každý bojujeme sám za sebe. Já jsem tady fakt sama za sebe. Jo, mě je s prominutím jedno, co každý tady prostě jak to cítí. Jo. Dobre, teraz mi povedzte vy dve mená, ktoré vy si myslíte, že to všetko pokazili. Tak je to Mariana a je to Ingrid. Možná bych to trošku rozvedl. Tak Mariana je to proto, že už od začátku slyším takovou tu negativní toho, že prostě, že tady nechce být a my to víme všichni, opravdu. Protože to řekla nahlas. Nechce tady být, prostě jí to nebaví tady. A právě, jak si Libore říkal, že se ti nelíbilo přesně to v tom kasínu a že prostě si pořád něco vymýšlí. Každému z nás je nějak, tak jak jste říkala třeba vy. Jo? Každý z nás je tak prostě cítí nějak, ale právě o to. Tam jsme měli být jako tým a na těch 10 minut tam přijít a prostě to opravdu dohrát. Jo? Tak to jsou věci, které se mě týká Ingrid? A Ingrid, když jsme jeli právě na tu zkušební, jak jsme tam jeli tím jeepem, no tak ona prostě chtěla vystupovat. Já vím, že je trošku prostě nemocná a tak dále, ale je to prostě přibližně něco stejného. Tak to měla to prostě vydržet, zatnout zuby a říct, a jo, a teď já tady prostě vydržím tu chvíli, než se prostě svezeme. A ona prostě chtěla zastavit a chtěla vystupovat, jo, tak to se mi zrovna to není trošku pravda, nelíbilo. já jsem chtěla zastavit, já jsem vystoupila, až se auto zastavilo. A jelikož se mě včera vrátil hlas, tak jsem nachlazená, ale nestěžuji si. Prostě jsem to taky vydržel a žiju. Dobre, teraz vás poprosím, aby ste všetci vyšli von a ja sa potrebujem poradiť s Ivanou a s Liborom. No a tá pani Viera, tá tým líderka, ja neviem, ty, aký máš názor na ňu? Pro mě je to srdcovka, pro mě je to ženská, která je schopná opravdu pracovat. Po 3 dnech nejsem schopný říct, Samozrejme, že jo, ale... a nemáš taký pocit, že sa pchá do ryti? Hele, ne. Nie. Ona, Nie? ja osobne si myslím, že bojuje za seba. Mala naozaj fakt dobré nápady aj s tými kvetinami, napriek tomu, že to nebol nejaký zisk, ale tie nápady boli dobré. A ja osobne si myslím, že je to človek, ktorý by ako za teba fakt položil aj život. Ako ja mám úplne z nej taký pocit. Ja neviem, či už ja som vybrakovaná, alebo čo, ale mne tak nepripadá. A čo by si povedal k tej Ingrid, lebo ty si bol s nimi viac od začiatku? Jo, hele, s Ingrid já bych měl trošilinku strach. Já mám strach z pseudoluxusních lidí. Nechápu, jak někdo může říct na 5hvězdičkový hotel, že je nespokojený. Ona bude prostě povídat dokola, jak je nespokojená. Prostě to je hotel, na spousta lidí na ten hotel nikdy nedosáhne. V životě v takovém hotelu spát nebudou a ona řekne, že je nespokojená. To by bylo možná mínus pro mě, ale to, co nám předvedla Mariana, je hrubá nevychovanost. Dneska doslova Mariana... A ona povie, že ešte prepáč, že na Slovensku každý sa každému pchá do ryťa, každý je falošný. Však ona už len tým je sem prišla, že ani nevie, kde prišla. Rozumieš, ako ty ani nevieš, kde ideš. Že to je chore. No, to je právě to nevychované. To je chore, to je nevychovanost. Hlavně s tím, že teda Ivanka u toho nebyla, ale ta holka seděla vedle mě s tím, že řekla, že měla strach tady z té show, že jí to nebavilo, ale že dneska jí to začalo bavit a že má strach, že vypadne, ale že by chtěla pokračovat. Ona sama doslova řekla, že chce pokračovat. Nevie, čo chce. To je zlé. No, nevie ani, čo chce. Ona neviem, či aj vie, jak sa volá vôbec. Tak je to na nás a hlavne na tebe. Proste... No ja som rozhodnutá, to je jasné. Áno. Takže my už tě neovlivníme. Ja som... Nie. Vy ste 3 adeptky na vyhodenie z tejto súťaže. Teraz mi povedzte, každá jedna, prečo si myslíte, že by ste nemali opustiť túto súťaž? Nech sa páči, pani Viera. Tak já si myslím, že jsem do toho dala fakt hodně. Že nejsem člověk, který se tedy vzdává a jsem bojovník. A já bych tuhletu soutěž v žádném případě neměla opustit, protože dokážu podržet tým. Mám určitý schopnosti a určitý pronikání prostě i do různých duší. A byla by velká chyba, kdyby mě prostě vyhodili, protože... Já jsem vás vyhodila, lebo já vás Ne, takhle myslím, ale kdybych jako měla třeba vypadnout, tak určitě by v tom týmu by mě postrádali, protože moje znalosti, moje chování, jo, upřednostňuje některé moje prostě věci, které mám v sobě a byla by to, říkám, velká chyba, protože si to zaslouží. Dobre, stačí?
vy? Pani Mojsová, mám sa strapňovať vážne? Akože No nemusíte. 3/4 ľudí tu povedalo moje meno, tak čo sa mám obhajovať? No ja mňa nezaujíma, čo povedali oni, mňa zaujíma, čo poviete chcete vy. vážne vedieť môj názor? Samozrejme. Dobre, to sa mi to páči. Tak ja by som mohla zostať. Mohla by som zostať, mám už aj lieky, som v poriadku. Aj by som sa viac snažila. A páči sa mi vaša osobnosť. Ale to akože hovorím čiste a úprimne. Nie, pretože si polovica ľudí myslí, že sme rodina, ale vážne sa mi páči vaša osobnosť. Nikdy som predtým vás nevidela, ale stálo by to za srandu, proste. Ja mám rada srandu. Toto veľmi ostrandiť, nie? Dobre, ale povedali ste svoj názor, Ingrid? Já bych chtěla zůstat, ale bohužel nemůžu mluvit. Od včerejška jsem nachlazená, je to nepříjemné, že mám spolubydlící kašlou, tak bohužel můj zdravotní stav asi tomu neodpovídá. No nemusíte plakať, ja som sa vás pýtala na názor. Ja neplaču, ale ja mám takovou... Dobre. Mám takovou rýmnicu. Teraz vám poviem, kto opustí dnešnú súťaž, kto končí u mňa. Presne jedna osoba. A tou osobou, vy už veľmi dobre viete, kto to bude. Viete to? Ja? Neviete? Hovorím ja. Ingrid. Já to nemůžu natočit. No, však ja som zostala. Ale my sme s tým počítali. No, čo sa ti to nelúbi, tak sa ti to bude musieť ľúbiť. Teraz prečo chceš mi zle robiť? Dobre, budeme sa inak baviť. Ja som ťa včera prestala povedala, že sme inak sa budeme baviť, dobre? No dobre. Ty dneska na mňa nehovor. Nechcem, aby si so mnou hovorila dneska. Ale keď si budeš zabávať a užiješ to... Nechcem, aby si so mnou hovorila. Dobre, ja som ti povedal, že kolo tvojej negatívnej energie. Áno, mám negatívnu energiu. A včera si mala. Dobre, dneska si už nemala. Bola som chorá, dobre? Ale to boli prvé dni, proste každý má tak ja som povedala svoj názor, že ty si negatívna. Nebola som sama, čo som bola negatívna v prvý deň. A tak čo ja som bola? Čo ja som ti povedala? Holky, těch negativních věcí tady bylo prostě daleko víc, jo. Rozumíte? A teď jde o to jenom, jak se sehrajeme a prostě k tomu budeme přistupovat. Je to všetko nové a prostě až teraz po prvom kole jsme si uvedomili, že toto je naozaj hra. Bylo o nějaké odvodnění? Odvodnění nějaké, prečo vypadla Ingrid? Ona nepotrebuje dávať Mojsova odôvodnenia. Ona to tak chce a hotovo. Ju nezaujímajú vaše názory. Nedávala. Dobre. Ingrid som vyhodila preto, lebo sa mi zdá, že to je veľmi slabý jedinec, aj ako žena slabá, citlivá, žena úplne bez názoru a vôbec si ju neviem predstaviť na poste nejakej top manažérky. Na budúce uvidíte. Manažer firmy Fashion Mode pre moju Noru Mojsovú. Business. Jiná věc, která nesedí, tak nesedí počet kusů. Já jsem tě říkal kolik do p***či, slyšel jsi to? To sa šmíka toto. Áno. Vajva, poď, ukáž nám ruku a poď do ešte. Áno, máš to. Vás, keď Slováci stretnú, tak vás tak nakopú do zadku. Všichni ví, že se takhle oblíkám, ale velmi vkusně. Zoldán mě očerňoval, že jsem masturboval v očích teda ostatních, aby byl za úchyla. Vy si myslíte, že tým, že niekto masturbuje, tak je uchylný? Já to dělám velmi rád. Myslím si, že jsem totálně zmenila můj názor. Čiže baví vás o mňa si robiť pich. Vy jste tady všichni přišli, abyste dělali manažery. Takhle se chovají manažery. Já bych vás ve své firmě všechny vyhodila. Všechny. Jak si vůbec dovolujete takhle vůbec mluvit? Jsem neschopná do této soutěže dál pokračovat a je to rozhodnutí paní Nory, což akceptují. Paní Noře přeji, aby vybrala si toho nejlepšího manažera pro svoji firmu a hodně štěstí do života.